Non, merci. Ouh. La poste. Bien chanceux. Même pas chanceux. Ah, quelques IV, quelques calculés. Bon. T'as vu, après, le facteur il passe tôt, hein, à 9h du matin. À Gretz, c'est à 16h. Les impétitions de Rodriguez. Ça, c'est le jette. Et j'en ai beaucoup des Ronflex, j'ai mucho de Ronflex. Comme ça j'ai boosté mon Ronflex 98 plutôt. Ah, il y a la voiture de chez Tir. Ouais. Securitas. Non, pas chanceux. Ouais. 1h41. Oh, et il va crever avec nous après. Hein? Il va crever avec nous. Il est pas là parce que. Si, je l'ai vu. Il est où? Et quand on est entré sur Auteuil, je l'ai vu. Essence. On l'a vu en personne. T'as vu en personne? Ah? T'as vu en personne? On l'a vu en personne là. Ouais. Ah, il a fait ça dans ce café. On n'est pas tous seuls. On n'est pas tous seuls. C'est ma. On va revenir pour continuer dans le temps. On n'est pas tous Il a fait ça dans ce café. J'ai vu comment il a lancé le bras. Ah, c'est vu? Ouais, il a pris. Il a pris, il est sorti exprès pour le jeter.
Il n'y a plus de voiture personnelle. La taille des choses, on guette la taille des champs. Pour nos verres de plomb, elle ouvre les jambes. Et sincèrement, je tombe dans sa porte. Et négro, baisse la pila. Pour que la patte, qu'elle aime bien. Qui pense qu'elle nous met au placard. Joue la griffe comme une panelle. Zadia d'une pédale. C'est de la frappe sur le beat que je tiens livré. Négro, un peu plus calibré. Animé et animé. Pour des pétons, on va t'allumer. Dans mon 5 c'est la guerre. On va Ah, ils ont mis des épouvantails, hein. Ah, mais on aurait dû. Ah, mais il faut brancher. On aurait dû payer brancher. T'as pas ta batterie? Attends, je prends ma batterie, hein. Ah non. Non, il est pas encore. Ah, ok, on prend ton temps. Oh, t'as pu voir shit sur 750 personnes. Avec son manteau Securitas. Voilà, t'as rencontré des fois une semaine. Là. Ok, on est là-haut. Ah, il est plutôt fermé. Bon, maintenant, on peut plus reconnaître sa voiture. Donc, on regarder toutes les voitures Securitas. Ah ouais, Marie, attends, elle travaille, je crois. Marie, Ouais, en stage, Marie. Ah, on aurait pu passer à tournant. Oui, je me suis fait bobo en mon doigt, j'ai besoin d'un écrou comme ça. Il y en a pas mal celui-là. Ouais, il faut me mettre la suite de la porte.
C'est-à-dire qu'il est sorti exprès, il l'a jeté dans l'herbe. Chanceux. Ah ouais, bah, tu vois, on parle de chétir. Merveille, défense, c'est incroyable. Ouais, moi, merveille, attaque, c'est incroyable là. Bon, allez, on continue? Ouais. Sinon, on parle de chétir. Ouais, franchement, j'en ai des bons, hein. Là, t'as combien de ronflettes Là, il me reste encore. Attends, je vais voir. Il me reste encore 6. Et toi, t'en restes combien? Ah, tu risques de rougir. J'ai risque de quoi? Elle risque de rougir, Pauline. Pourquoi? Je sais pas ce qu'il parle là, Franck, mais... Ah, Encore chanceux. Oh, génial. Double chétir. Merveille, PV, c'est incroyable. PV, attaque, ça c'est incroyable. Ouais, il a pas l'air mauvais celui-là aussi. En vrai, j'aurais des bons compteurs dans la les... sexualité avec Franck là, ça va être... T'as vu ça? Moi, je suis en train de filmer ça. En plus, chétir, bah, c'est grâce à chétir. Il y a encore un chétir. Je fais le filet, je bombarde un bomba volé, un paquet petit kill sur le coup, fini dans un trou de canal. Un proche de la France, venu dans le 80. Serré comme un patate, je crame tout, fini dans mon cendrier. Après le petit, un petit peu en apprenant des RGB, tout ce qui est ton oreille comme la boîte du down. J'ai jeté mon catar, je suis parti au charbon. Encore 4. Et la remarque de Laurent d'hier qui m'a dit que j'ai maigré, c'est-à-dire que j'avais pris un peu de poids début d'année et là j'ai maigré un petit peu. Avec la barbe et tout maintenant. Moi, qu'on essaie de faire une conférence vidéo avec Bouchy, Franck. Tous les chiens.
C'est le dernier.